Сёння больш за 3 гадзіны кіраўнік выканаўчай улады Брэсцкай вобласці Анатолий Лис размаўляў з насельніцтвам рэгіёна. У студыі Аблтелекама адбылася першая ў шэрагу штотыднёвых суботніх прамых тэлефонных ліній з кіраўніцтвам Аблвыканкама. З падрабязнасцямі нашы карэспандэнты. Параллельно с кіраўніком Аблвыканкама такія ж прамыя лініі праводзілі кіраўнікі ўсіх раёнаў вобласці. Галоўнае, адзначыў на пачатку размовы з жыхарамі Брэшчыны Анатоль Лис, даць магчымасць як мага большай колькасці данесці хвалюючыя пытанні да адказных органаў. Паразмаўляць напрамую з кіраўніком рэгіёна ў гэтую суботу атрымалася ў 41 жыхара Брэсцкай вобласці. Усяго за час прамой лініі Аблтелекам зафіксаваў больш за 19,5 тысяч спроб дазвону. Я живу на 10-м этаже. Есть технический этаж. До того, вы знаете, заливает так, что невозможно. Еле-еле добилась. Скандалами 4 письма у меня лежит от 10-го домоуправления. Но дело не сдвигается. Сдвинется дело. Я вам обещаю, что мы поправим этот вопрос. Этот дом будет сделан. Возьмите на контроль. То, что он есть и будет в декабре делаться, это не устраивает. Спектр агучаных падчас прамой лініі пытанняў шырокі, таксама як і іх характар, ад прыватных да агульназначных. Банк в воскресенье вообще не работает, Беларусь банк участвует. Деньги могут поменять валюту. У нас нет таких обменников. Приехали в первых числах декабря с Каменца до Бреста на машине своей. Ну, где-то полчаса времени занимает. Я насчитала около 30 машин российских, с российскими номерами, которые ехали в сторону Каменца. Этот вопрос абсолютно правильный. Мы поправим положение дел, я вам сразу говорю. Это связано с тем, что у нас приграничная территория и действительно транзитная. Поправим графики работ. А ремонт и будаўніцтва жылля, доступность медицинских послуг, якость воды, стан дорог, размяшчэнне парковак. И для дозвонившихся, и для областной улады гэтыя 3 з лішкам гадзіны суботняй раніцы выдаліся не менш прадукцыйнымі за будні дзень. Таму такі сумесны з насельніцтвам анализ проблем абавязкова працягнецца. Цель, прежде всего, моя была в том, чтобы побольше услышать людей из разных регионов. Хотелось в целом посмотреть ситуацию и почувствовать, где, в каких регионах больше проблем и вопросов. Это очень важно. А в дальнейшем мы будем эту работу продолжать и уже более детально изучать. Я сегодня понял, есть проблемы по Пинску, есть проблемы по Бресту, есть проблемы по жилищно-коммунальному хозяйству, по строительству. Кожны, хто дазваніўся, можа быць упэўнены, без анализу и абгрунтаванага адказу яго пытання не застанецца. Это самое основное в работе. Значит, чтобы человек, который задал вопрос, получил на него ответ. Алиса Грыгарчук, Миколай Ковалёв, областные новины, Брест.